Udiseye Prabhu Jisu madir songsar jiye. Agar jaga goroye saccho miha. Uloye sorgo poda Prabhu Jisu puriye. Ei manjotte sadinor uguro. Sotto Issor manibong ami soitanor bondo. Mukto gore Prabhu Jisu. Dagile tore eka mone. Sotto Issor salam gurinei sibon upor chesta guri. Poran thake hobor pele. Porile pebong jonom sibon. Sotto Issor soron gurinei. Soitan lode no duriyo. Buddhi beda siddhi bade. Ekka goro Jisu name. Mile morot milinei ami soitan salam no guribong. Eso, eso salam guri. Amar Prabhu Jisu Kristo. Amar Prabhu Jisu Kristo. Mile morot milinei ami Soitan salam no guribo. Eso, eso salam guri. Amar Probhu Jisu Kristo. Pobitro Bible hoda madibong. Gom hobor Moti lekke ades bak 22 hodagan. Pathian thu siar ngai tha, Chanchin Tha Mathai ziak bung 28 chang 26. Gom hobor Moti lekke ades bak 22 hodagan. Mui tomare sigeyonge sini bekkani madibatte tarare sikke dogoi. Ar suno, jug thum noi song mui tomar loge olsur guri them. Amen. Bor magi tong chayang. Sorgo ar prithimi begottun udi ariye Probhu, ei je shokti amar loge agoj nitte tor nangan oborok oi thok. Ar ba ei je amar CBC Assembly Barohola moddhe Probhu, iyot ami thubenei sason gori puronar poredi, tor gom hobor susomochar hoda suni puronar poredi, aro ecche belle amare iyot gom somoy dol sojug, ecche tor sijjoguttun je nahi Probhu ecche belle hana tui jai jugor gocchos sibe. Aro ami iyot enei sei somoibo ami ikko jai jugor guri pallong nette. Ar iyot ba enei ei tor belle hana moddhe hanabo hemari balitte tui amare ecche ashirbad gurinei suk santi sujog subide tui amare dojjonotte. Eno bacche amar song somajje onek ecche agonde sere. Iyot ami mije pacche gom somajje amare bani dile ditte. Todo ami huji huji dar age. Amar somoy arambo guri dili. Ei program tui ses porjonto amar murugi obalitte huji uda hone mukto diye santi diye Probhu Jisu nange bek lotte bor magilo. Amen. Amar program an anjori pele. Bible hoda mui aro madi. Bible hoda mui madanar poredi hoyekkan hoda hom. Te tar poredi amar ecche gido dol agon. Gido dolun mui dagim. Gido dolun daganar poredi amar ecche sacrament table-e puri dittei borjonun mui dagim. Tara table-e puronar poredi Bible hoda madi, te seno poredi amar ecche idu huji hoda hobatte mui aro ecche borjon mui dagim, tar poredi te ecche bak guri diye obo, bak guri denar poredi sejot ekko ami git gebong, sibe olode 1, 2, 3. 123 number. Sei gitto ami genei ses kela somoy ashirbad tobo naboloi amar ecche sacrament tolom tuli sigun Ishworo bujei dinar songe songe ashirbad tobo naloi amar somoy bo ses guri dibong. Ore Bible sang ka sial yanga tumi sial jo. Toi tein sei jaona kan nei a. Chumi jo chuan zaipawl kan nei a. Zaipawl te kona kan nei a. Zaipawl te la an rem jo a. Kan upa te sacrament dawhkan kona hawng turin ka ko a. Chumi zo chuan Bible thu chhiarna ka nei ang a. Lawmthu sawina, ṭawngṭaina nei turin upa aṭangin ka sawm leh ang a. Chumi zawh chuan zanriah sacrament chang turin kan upate an rawn sem dawn a ni. Tin, sem zawhah hla pakhat kan sa ang a, chu chu Chakma Christian Hla Bu number 123-na. Chumi chu kan sa ang a. Chuan chumi sak zawhah kan sacrament thawhlawmte Pathian hnena hlan pahin malsawm ṭawngṭainain kan hun tihtawp kan tum dawn a ni. Ephesi lekke 1 bak 13 adi 14 adi hodagan. Ephesi bung 1 chang 13 le 14 thu. Madebo. Sotto hodagan jen tomar muktiganor gom hoboran songsarot sunonar poredi tumiyo tomar bijjesan gojjo. Tumi bijjes gurinei tariyo tomar sottor pobitro attar marga di thoye. Aro Hebrai dekke, Hebrai dekke 8 bak 13 adi hodagan. Hebrai bung 8 chang 13 thu. Madebo. Senot Probuye hor, ekkan nuo niyom. Poliman puron olo, ar ikke jen puron ar buro oye, siyen boj jebatte jugol oi age. Te ecche benne sacrament somoy moddhe iyot bhag lobatte jedukko iyot amar bijjeji member, ar ecche puro puri borjon, sujjon, gurojon, jedukko eccho tomare, ar moli mamar ecche morini, jedayo Probu Jisu Kristo nange, toma idu bukkora hospana ragede, patturu turu ju ju mui jana, ar sei loge ecche ei somoybo lagot no pei gurinei ecche amar jatiyo Christian bei bondhu onek ecche sorgiyo oi jeyondoi. Ishworo ashirbado darai tui mui ecche eyot ei somoyot dhormo sobabot ei hana hoibo bhag lobatte tui mui Ishwore amare ashirbad gojje, senotteyo onek ecche amar huji obar age. Ei somoybot jedukko ami milei, ami ecche sunde Ishworo hospana, hanye jinis, manobor, song somajjer, ar neng bogor hospana hanye. Sini tuli ecche ami buji gele, ami ecche hor hebo. Te mui pijedi somoy mui rini sa, gelle helle, gelle pojju. Ami iyot enei jedukko ecche CBC Assembly sasonor pilot ami ecche lungei sason gorilong, goda mui di din song mui rini sa. Bennettun dhori belle, hokke ami sotti oi, mui sero palla rini sedung, mor monot onek ecche dukko lungi ejer. Thik senottei ecche ami ei belle hanabo moddhe amar ecche mono dukkoani puron guribattei samnedi ami onsolitto jai sugon obattei mui tomare hojoli gorong. Gelle helle bekkune ecche ami hobor pei first session, fourth session obonge, third session obonge ai. Ho, ek dibor ami jokkon sason guri pureye, sa hanar songe jokkon ecche amar CBC member, headquarter-ot ham guriyeguni, ama worker-une jokkon tiya diya bak guri dile, tiya diya guri penei belle last session-ot amar ecche sasonor pilot rini sele bana hali, hattani indi sele hali, undi sele hali, bisong ecche mono dukko lagi jai. Sote bap-bei ma-bon lok, amar murubbi gune ecche sason, ecche amare hi hobo, jai jugol guri jade, tararo hoda hode, bishon aram no lage guri je hobor pang. Sote amar, ami olonge ecche manob, pabot pocche manob munisor. Ami Ishorotte ecche paro oye, sote ami eje song opuron guri ecche age. Sote se opuronani, se amar pappani, se amar bojongani, gelle hille, gelle majot, gelle sattat, jodokkani ecche amar ecche modi, amar jiredi, amar genodi, bojong ham gocche, gom noi hoda hoye, ar ecche gom noi jinis gocche, sini ecche pobitro, poriskar obatte, ar samnedi ecche Ishorore jotte, tar punyo haman dole guri guri paribatte ami ei hana hoibo, hanar songi gurinei amar monan jai jugol guribatte mui tomare ujulong. Sote ecche ami iyot jedukku ecche, bekkune ami jai jugol obong. Ole ei hela CBC Assembly Voice of Padilla Rural turin palai engemaw zat kan dawn kal a, a zat chiah chu ka hre lo a, 300, 400 bor vel chu kan ni mai thei. Ni hnih rorelin hun kan hmang a, rorel laiin lehlam lehlam ah ka thlir kual a, kan palai, rorel palai kal zing ah, kal lo an awm em, chhuak an awm em, haw an awm em tih te ka thlir kual reng a ni. Chu chu, chutah chuan nimin ah a takin a lang chianna ka hmu a, rilru hreawm ngawih ngawih in ka khun lawk lawk a ni. Thinlung tak chuan hreawm ka ti a. Chhun thingpui in turin kan hruaitu ten hun an khar a. Kan hruaitu ten TA/DA min lo pe chhuak a. TA/DA kan lak tawh hnuah chuan rorelna hmun huang chhung han thlir ila, tlem te kan ni, rilru hreawmin ka khun lawk lawk a ni. Chu chu amaherawhchu mihring ve mai kan ni a, tlin lohna, fel lohna tam tak nei kan ni angin, vawiinah Pathianin hun remchang min siamsak a, sacrament hun, Lalpa zanriah sacrament dawhkan kil theia hun ṭha Pathian min siam a. He hun hi insiam nan hmang ta ila, kanmah tih tur tam tak a awm a. Nimina kan thil tihsual te, nikuma kan thil tihsual te, kar hmasa a mite kan sawichhiatna leh mite kan relna te, sual tinreng kan ngaihtuahna, kan suangtuahna leh kan tlin lohna zawng zawng ngaihtuahin vawiinah tun hunah hian chung chu Pathianin hun remchang min siamsak a, inthlak danglam a, rilru thar pu a, kanmah a rawng kan bawlna kawngah te, rinna kawngah te, tun aia chak zawk leh ṭha zawk a, Pathian tan kan inpe a, kan thinlung insiam tharna hun, he hun hmang hian insiam ka beisei a. Chu chu mitin helaia rawn kal zawng zawng te mahni thinlung chu insiam thar leh turin ka insawm a ni. Te ami holong Ijjore ta pobo ei songsar prithibit dibadi, dibadi nei, te je suge santi je no thai. Jonmo hoite, jonmo pedot bana oyede, sottun dhori tar dukko lungegi. Je ami hobor pei tar ma Mary ar Joseph, tara phadok obatte jai jugol budu budu ecche gora oye. Senotte pedo bidirettun dhori ecche tar dukko. Ar jonmanar porediyo tar ecche dukko. Hitte se ole totte, motte. Tui mui ecche pabot pocche, pabottun mukti uddar obatte. Tui mui ecche dugot pocche, dugottun uddar obatte. Ar tui ecche norgo potte, norgo potte joloi, sorgo pottan tui ecche bak lobatte. Ijjore ecche tar pobo dhurinei amare ecche jai jugol guri di. Ei se sujukko ecche tar ses somoyo moddhe tar badoso sijju daginei aine gurinei ecche belle hana te ecche jai jugol gocche, siyot te ecche ugum te di, o. Te siyot ugum dinei umile ami madiye modi siyot. Probhu Jisu hoto bojor, 33 bojor porjonto ecche, tar sijjogunore te ecche, sikke dikke diye, sei sikkegan ecche, tara se peyonde seni jenei, mannye idu ecche prochar, sikke guribatte, ar ecche gom gom murubbi banebatte, te ecche jai sugo ecche te seni, tarare ecche komen, te ecche gocche. Ei se thik sannye gurinei tomare, amare ecche bekkunore, eyo jedukku ecche, bana ecche missionary un noi, bana ecche pastor un noi, bana ecche borjon dayok un noi, bana ecche evangelist un noi, bek ecche eyo jedukku ami Christian member ami ecche, bekkunore sei sikkegan ecche mannye idu jeinei sikke dikke guribatte Probhu Issore aro amare eyot uchcharon guri dilo, senotte bap-bei ma-bon lok, siyen ami mono moddhe te ragenei, je jindi jodong sat ami samnedi Issoror rejjo ojar obatte jai jugol obong. Issoror hoda jedokkani holung, Issore bekkunore amare ashirbad gorok. Te ikko ami gido dol dagibong. Ek olode Tejjok South Bang gido dol udebak. Tar porendi tara nigili loi Kamalanagar Bang, tara aro ebak. Te tar porendi borjonun tebelen hulibatte mui dagi, te ekku gido dol gittun ami. Ama hidot olode Ijjoro sonman gidi rakkede sini bekkunotte ashirbad dok. Ijjoro hoda amare puri, tar poredi borjono mui dagim, tebile tara puri ki, te aro siyot hoda honei ami jora lagibo. Gom hobor Modi lekke, Johan lekke sotto mui mane. Jisu tarare holo, "Mui jibonor pidegan, je mor idu eje, tar sobai pet no puribo. Ar je more bichches gore, tar hono din sobai pani chas no goribo." Ikko borjono mui dagi, tara de tibire puri. Jisu Kristo olo jiboniyo pidegan, jibon ha. Ami ule mane porilo. Siyen je nahi ecche buji lobo, je nahi te ecche hebo, honodin ecche pet no puribo, pani tas no puribo guri ecche hoye. Sotei ecche ami eyot jedukko ei sacrament somoyot Ijjoro hana hoibo ecche ami hebatte ecche. Eyot Ijjore amare gom somoy, dol sujug di. Ecche dino sanye gom somoy amar hono din ecche no thebo. Ami do honore belleyo ba helleyo ba samnedi ejette sapta majot ecche ami mori jei pari. Thik sanye guri eyot tomar samne mui ecche dareyonge sibe. Ei sacrament-an do honore ecche ba guri dede somoyot ecche jibon ecche mori jei pare. Ami hobor pei amar ecche agedi, amar ecche At Molim CBC tei jettur pare ham goriye. Amar Pastor Reverend Doksan, teyo ecche sacrament ecche ba guri dede somoyot tar jibonan ecche sorgiyo oi jeyegoi. Thik senotte babe ma bon lok, iyot ami jedukko ecche, ami ecche sanye oi pari. Senotte amare Ijjore gom somoy, dol sujug dede iyot. Jettur pare gurinei ecche dinot ami ei hana hoibo bak lobatte ami jebong. Te siyot ecche Probu Jisu tar 12 jon sijjoloi jokke te ecche Andar gudi bidire ei hana boi boi hebatte bocche, te song moddhettun pidegan adot loye, song moddhe hotta diye. Iyen olode mor hiyegan. Tomatte dadi de obode siyen te singiri hoye. Ei pidegan tumi jokke ho pagene tumi more tomar sittobot aro nogori jage thellung. Ei pidegan hene mui noi jok so. Probhu Jisu ecche jokke ebo, sokkene somoy somoy hene tar punyo haman, tar gom hoboran ecche prochar guribatte hoye. 1 Korin 11 bak 26 adi moddhe. Ei pidegan ho pagene Probhur meyegan te noi je song prochar goccho. Probhu ecche ebo ami hobor pei, totte motte te je ei rejjo prithibir moddhe te jormo loyegi, jormo lonei te umor noi je. Ar je te ecche de sei sinnogan hamakkai te je dege peye. Totte motte te je mocche. Morinei je utti ami hobor pei. Udonor pore je to loge mo loge umore umor soge je thebar noi. Te aro je je hi. Hitte tui mui je thebar loi jagan juk guri dibar loi sot jebatte. Hamakkai je lage. Ei te sot je ekdin aro ebo guri amare te hamakkai je te hoda ecche di jeye. Ei se Probhu Jisu hoda de hoiche, jokkon somoy je thodu modu ecche, ei songsar prithibi ecche bichar guribatte noi je. Sedok din song ei pidegan pine tare je monot ragenei samne di ecche tar rejjo amot ecche lagibatte te amare sara di. Ei siyen aro ecche ami iyot jedukku iyot pilok Ijjor somona gora ecche, bekkune aro ei pidegan pine amar je pappani, amar je bojongani, amar je gom noyani, sini Ijjore ami manob je osuk ole dali basa je lage, ami Changma udi ojo guri. Amar Christianot borjon gorbo poribarodo, dayok gorbo poribarodo ojo sanye dali basa gocche agon. Siyotte ba belok ecche ami suni thebo. Probhur dali olode begottun dangor. Jisu Kristo ecche, sei dali ajai dali, era ajai era. Budore, Gongare, Debedare ecche no dile. Jisu rokto ar tar hi, ei je tar hiyegan. Huro ajai huro, sagolo ajai sagol, suguro ajai sugur, ei je dali dide gidi. Ei se sinnogan olode je Probhur hiyegan je totte motte je dali dan degidi, se hiyegan ami hebatte, bhag lobatte jebo. Iyen ami hene amar samnedi Probhur meye hobor, hobor no pande amar bap ma itto sogodum agon, bei bondhu jatiyo Chakma onek ecche agon, onyo jato ecche agon, siguno hintu ami ecche prochar guribatte jebong. Ei siyenore hoyede, ei pidegan hobar gele Probhur meyegan te noi je song prochar goccho. Ei siyen 1 Korin 11 bak 26 adi moddhe te amare hoi jeye. Ei siyen ecche ami bak lobatte jebong, bak no lode ekko borjon mui dagim. Te Ijjoro idu huji hoda honar poredi ami bak lobatte jebong. Ar ecche iyot ami pide bakko ami lode ekkan ekkan tomar samne le ani uri thobong, adot guri thobong. Te seno moddhe guro gara. Posa loi no icche do, sedok no degong, icche no degong. 12 bojor poredi baptisma jegun icche ami oye, segune bak lobatte jebong. E bak loi loi song somare bekkun panar poredi Ijjorottun huji hoda honei ami sok hadinei bor maginei hebar jebong. Hitte ole ami Chakma pastor, je hono ekko pastor ole sacrament bak guri dede, baptisma guri dibe, sacrament guri dibe, bak dibe, sokke somoyot sacrament ami Chakma une hade, jokkon borjoniyo sacrament bak guri dokke dol obo, pidegan adot guri thebong, hei ebe somare Issore dubur mani hone. Mon dibong ekka, iye sob pene pene, sere sere aji aji ami sacrament hei. Sotte babe ro, ei Issor hanabu, Issoror je met banan olode sigon noi, dangor bilinei ami mone gurinei, jettur pare ontoran Issoror idu ami dinei, ami ecche hebatte jebong. Ikko mui borjon ikko dagi, te Issoror idu huji hoda hobo, tar poredi borjonore daginei bak guri dibatte mui tarare bak guri diba didim. Huji hoda honei, bekkune mada niguri mon mani. Probhu, tor meyegan bari ojar, ajajjo ham amare guri docche. Ei je Chapung Baptist Church Assembly 12 polla, prottek ba 12bo mondolittun ecche tubenei, Probhu, ecche tor rejjo ojar obattei ecche ami sason areti mona program ecche ami pelelong. Yara ikkunu ecche tor heyan noi ottor obattei. Amar ecche gom somoy jugule docche ecche ba de huni tor huji ora ecche mui janang. Probhu, ecche hoite jabot ei songsare ecche baji thei, tore ecche ami puri no pele nei oi. Probhu, ei tor heyera noi ecche ami egottor onei, tor punyo ham ecche ami guri pari para. Tui amar ecche bekkunore ashirbad ecche gurichi. Amar heye somoy ecche jabotiyo bekkani tuare guri dinei. Mukti guri uda guri Probhu Jisu nange ora gotton magilong. Te ekku ama hana hoibo, bak lobatte jebong, ama gorjonun samnedi tara darebakki, te tara jar hunot, jar baunar bidire tara te bak guri dibekki, sokke somoyot jar mujungedi te ekkan ami lobong, adot guri thebong, ses hena bekkune somare hebatte jebong. Tara ekko bak guri dibatte, tara diba. Tara hadonde lokkene Jisu pidegan lonei dhonnobad dinei hotta dilo. Sebeden pidegan tar sijjogunore dinei holo, "Lonei ho, iyen mor pidegan." Tar porendi Jisu golosso adot lonei holo, te dhonnobad dinei tarare holo, tarare dilo. Sebeden tara bekkune golosso helak. Jisu tarare holo, "Iyen olode mor nuo niyomanor logan, jiyen onek tomattei dali diye oye. Mui tomare sotto hodagan hongor, ikkettun duri mui jedok din song Ishoror rejjot nuo guri yen no hangoi, sedok din song ei anguro rossa mui hedung noi. Probhu Jisu jokke ecche, sokkene somoyo moddhe te magana magana guri ecche, te noi je ami hobor pei. Te bak guri di pureyo. No peye ekko age. Bego thumot ekko no peye age. Te aro no peye judo jon agon na hijeni o. Chang lo ekkan lam ebo. Chang lo lam mane jon ban parora. Je nahi ojon no pai attu loi ekka doye gurinei ama borjonune bak guri dibekke. No peye age na ya? No tele mi gorong. Te bekkune judi bak pele, ikku sokka dinei Issore idu huju dagone bekkune ami pebong. Te Probhu Jisu tar sijjoguno samnettun aro golochcho lonei te hor, "Iyen olode mor logan. Tomatte niyom banei di, nottun niyoman, nottun niyoman." Ami hobor pei Probhu Jisu Kristo jonmo sriti no ode ei nottun niyoman. Hono din ecche dega noi, hono din ecche suno no jai. Ei siyen, ei je tui mui ecche hobor pebatte soyong jeda Issoro pu Jisu Kristo logandoi banei di. jai jogor guri diye nottun niyoman. Iyen olode Probhu Jisu Kristo roktor asirbattan. Te siyen golosso olode ei golosso loan tumi hoba hene Probhur meyegan te noi je song prochar goccho gurinei ei je First Corinth 11 bhag 26 adi moddhe lega age. Ei sen ei je ami ekko bhag lobatte jebong. Umile ami pidegan bhag loye, pidegan bhag loinei ami bacche thadi gocche. Kintu ami ekku golosso Probhur heye roktogan. Ei je hoide sanjorinei manob osuk ole amar Changmagunor je song dali lage, siyot dali otte bana heyegan noi, rokto lage. Rokto gottonabo haiye guribe dali, te pujobot di didon se rokto. Ei thik sanjorinei ei je tui mui pabot pocche, ei siyottun ecche uddar obatte, ei soyong jeda Probhu Jisu Kristo heye roktogan sara, tor roktogan mor roktogan dinei, ei je hajar hajar manuj ecche rokto dile oiyo, tui mui hono din ecche ami sorgor rejjo lugi no parim, matro Probhu roktogan loi te ecche ami sadinota ami ecche oi gelongoi. Siyen ami ekku bhag lobatte jebong, bhag lobatte no jade Ishore idu aro huji hoda hobatte mui ekku gorjon dagim, te Ishore idu huji hoda honar poredi ami bekkune bhag lobatte jebong. Sorgobot doye Ijjor Probhu, tui olode ei songsarot ami pabi manuchchune ecche, ecche. Tui amare mukti pottan tui degei tui. Ikkuyo Probhu, Ijjoror sobdobo olode tui, ami seni ami hobor no pei. Tui amare je hono ditiredi meye goroi pot pai, ei songsarot Probhu tui jekkene ecchoi, tor rokto pojjonto amatte tui doi, tor pobitro attaloi tui amare ecche rageyoi. Jemon nahi ecche dole gurinei ei Chakma Baptist Church CBC ami jemon nahi bojor bojor jemon nahi unnoti guri pari paribong, ujjol oi jei pari paribong, tui se ashirbad di. Abot bibot ar dukko doja pidito dur guri di, mukto hocche, uddor hocche, tor Jisu Kristo name bek mui te mani di. Amen. Te ekku bak guri dibekki, bak lobatte ami jebong. Se bak guri dibatte borjon mui dagim, tara sidottun tara aro samnedi guri thebakke. Ar Probhuttun mui jiyen peyong, siyen mui tomare donge, je Juda Iskariyote tare dora bajei dede rettot Probhu Jisu Kristor pidegan adol lolo, huji hoda honar porendi te pidegan hotta gurinei holo, "Iyen mor hiyegan, mui tomatte hotta dongor, lonei ho. More monot ragebatte iyen goccho." Sen dokke guri belle hana, belle saccho hanar poredi te golosso adot lonei holo, "Iyen ei golosso olode mor logan nor nuo niyoman. More monot ragebatte iyen tumi onsur ho bagene goccho. Ei pidegan ho bagene ar ei golosso ho bagene Probhur meyegan te eje song prosar goccho." Senottei ojoggo guri Probhur ei pidegan ar ei golosso je hunottun je hai, te Probhur hiyeganot ar loganot dujot poribo. Hintu nijore nije porikke gurinei ar singori pidegan ar gurinei singori golossottun no heyo. Haron je Probhur pidegan ar golossottun Golossottun ho joggo guri hai, te nije dugot poribatte hai. Te Probhur heyegano sombonde gome dale gom bane. Sei tomar moddhe onek jon durbol, osukke agon, ar onek jon gum jadon. Hintu ami nijore nije bichar gorile, Issore amare bichar no guribo. No peye, agini, jang lo kano mem, no peye judi thele ekka at tulibo. Bekkun peye. Dol bacchonde te tara dol bacchon git geyonde git gebak, ikko ama table-ot dageyonde, ama bor jon dagi. Ar Sorgo de Prabhu ba, ecche din mana moide tor sijjun doi jani ecche tui somoy pello. Sei somoy baninei, sei je somoy mojit gurinei, amar iyot ecche sujug jai jugur guri doj. Prabhu, ecche bele ami iyot enei, sei bele hanabo ami ekku jai jugur guri purelong. Prabhu, ei hanabo hebatte ette somoyot tor ashirbad jedukku ami peye, sottun ecche tor rejjotte tor ham, tor hodani manjo idu prochar guribatte, sige serana hamot lagebatte ami ekku tor adot anilong. Amar adot thake baije opobitro ole doye guri tui ecche pobitro adot gojei lobatte. Ei je Prabhu Jisu Kristo doyegan, ba bichoro meyegan, pobitro atta egottagan, ikku tumi omor song, tor bicchesi mondoliguno ugure lungokki. Amen.